Bangso atovar jongsi me-o nangji pulote nanglitum harlong akejoi, metel akejoi nangchipidun nangji pusonsi ajohok atum aphan kethak pu. Same neliphan abangke lapu abang nangthakthe he. Sitame metel akejoi jongsi ilitum pidun nangji pute itum me kosonlo pidun thekpo di. Rong rup keduk aso ma theng lohan chojor chot lapuson nangthak rong pulote. Mane harlong pini ta hedi kethu saise kevang. Ansi alom ta inut banghini atum ta pudunlo he. Amatsi haso dak pen an abangke asap pame ponchelo, halai beng pen an abangke he. Amatsi dak la rong napla abang ho. Dak kilometer ne 1 kilometer ne do abangke ing-arpik abonai. Amatsi la non do CM atum ta ahok pen nangrap atovar pulo tangte, hangtum ta chelang nangpo lapen hala contractor atum ta ale aphan cheni-det nangpo. Mane laso atovar ke rong asor aphan kerap atovar binong pulote hedi pame chet nangji. Parthat un nangji pulo tangte nanglitum harlong kejoi abang nanglitum nangpidun nangpo. Lapen nelitum keklem atum ta anparta pame-opo pu alam nangthaklo. Pa nelitum pulo. Lason pulo tangte town city ayo anta ongdung atum nanglitum aphan harlong kejoi atum nangpidunlo ma, contractor atum aphanta. Ma scheme kedeng kethe kethe, kekam keklem akethe kethe atum aphanta. Lasonsi nelitum pudunlo. Amat nelitum kadokave rong asi chelangpet pen kipu last kapaphisi abangke nanglitum laso ateng jongsi klemji pulo tangte klem tingai nelo. Athe la keklem tang adim anta chiphur thulam non. Lapen kai ateng dak bangso ali pangram ai na si nelitum pudunlo. Lasi alanglitum nangthaklo, nangtumsi case dopo, jongsi media atum aphan hangthu. Lapen nanglitum media aphan pachinit pulote bangso alam ke case dopo. Athe nelitum apoisa laidetpo, bill laidetpo, apoisa cholaidetpo. Akam abangke chepatangthedetpo, nanglitumsi rong atovar avedetpo pu alam ta nelitum aphan. Chethap thu ado ali koson ne harlong kethu angse ne pil ne di lapuson pina. Alam abangke. Amatsi netum ke kopulo ne ke, kopulo ne non la kedam nangji kedun nangji aphan ta laso. Abangke ako chobonai thu nangji. Ing-arpik la. Bor beng thak ke.